Okay, Mission Nummer 11, die Härdlingsforschung. Dafür muss ich aber erst einmal ein Betäubungsgewehr finden. Und da muss ich drei verschiedene Insektensorten fangen, gell? Die werden dann erforscht. Ja, wer denn das da? Der ballert schon wieder. Geht nimmer, gell? Freund der Nacht. Wer? Scheiße, die Dinger. Die blöden Kanonentürme, gell? Die könnt ich allerdings pulverisieren. So, mir sind zwei. Noch einer. Oh, blöder Turm. Oh gut. Drei Treffer, gell? Oh Gott. Der zerlegt mich. Raus zum Saufen. Wo sind sie denn? Dort unten. Moment, ich komm jetzt im Schluppflug. Ja, noch, pass auf. Der kriegt auch was. Jawohl. Aber gut eingesteckt, gell? Scheiße. Nachdenken. Brauch ich gar nicht. Gib mir Nektar. So, du scheiß Turm. Wie schaut denn aus? Magst du vielleicht einmal aufgeben? Moment, ein Treffer noch. Ja, nix. Na gut. Wo soll denn das sein? Und da haben wir das Betäubungsgewehr. Betäubungsgewehr. Und das muss ich jetzt gegen die Käfer einsetzen. Die da, gell? Mit den roten Augen. Moment, haben wir gleich. Käfer, halt die Schnauze. Jawohl. Die Abwurfzone. Wo war denn die nochmal? Die war da hinten, gell? Moment, die Punkte. Nehmen wir mit. Okay, das war der erste. Jetzt fehlen mir noch zwei Käfersorten. Die wollen die Alter 3 haben. Hallo Käfer. Die Nicke. Die sind die bösen Käfer. Die wollen die Braven haben. Was ist da los? So mal. Und der zweite Teil. Mehr nicht, oder was? Okay, dann bin ich wieder fort. Gar nicht lang rumplagen, gell? Au. Rotzleffe. Guck mal, der Käfer, da ist er. Mein Gott, ist der fett. Geht nimmer, gell? Und er hat den dritten Teil. Tor der Herde offen. Ah, das da vorne. Ja, so mal wird das nicht blöd, ha? Weg damit. Und los. Was? Wespen? Die schießen. Gottes Willen. Die haben aufgerüstet. Kommen wir drei durch. Ja, lauf ich auch noch durch nicht. Vorsicht, jetzt. Weg mit dir. Und das war's, gell? Gott sei Dank. So, was treibt denn ihr da? Außer rumkrabbeln. Tor der Herde. Ja, der is da drüben. Und wie schaut aus? Was hat der? Granatenwerfer. Nein, hier schon wieder. Der lästige Turm. Aber ich hätt Elektroraketen. Ja, pass auf. Und zwar warten das. Die da, gell? Pass auf. Die kann ich nämlich steuern. Scheiße, hab nicht weit genug. Hat sich gelohnt. Was, echt? Mitten auf den Schädel. Gleich nochmal. Und weg is er. Steh, ein Schalter. Ja, wo geht denn der hin? Oh, der trifft. Granaten. Hier wieder. Alter, für uns. Und die Komplexe. Wo is er her? Hallo Käfer. Gib mir her da. Brauch ich. Für die Forschung. Ein Käfer für die Forschung. Dann is sie da. Ey, Schweine, geht's weg. Schnell weg da. Ich hab doch eine kostbare Fracht dabei. Ich darf meine Käfer schießen. Und das is der zweite. Jetzt fehlt mir grad noch ein Exemplar, gell? Mal schauen, wo der is. Mann, der springt mir nicht entgegen, gell? Das is das Problem. Ja, du Luder, geh weg. Schwer bewaffnete Wespen, gell? Wo gibt denn sowas? Und ich werf Krawall aus. Kann man schon weniger, oder was? Eine echte Wurst. Jetzt kann ich da rein. Ja, da schau her. Eine Libelle. Oh. Eine fette Libelle. Bleib mal da. Ach, da schau her. Beim Picknickkorb is der dritte Käfer. Der Grüne, bleib da. Na gut. Betäubt und mitgenommen. Jawohl. Das heißt, zurück zur Abwurfzone. Und dann is aber Schluss mit der Forschung, gell? Mann, ich krieg noch eine Krise. Okay, Leute, da habt's den Käfer. Und das war's nochmal, oder? Wie schaut denn aus?